Pesalome ya ntlha. Go sego basiami. Go sego monna yo sa tsamayeng mo kgakololong ya baikepi, le fa e le go ema mo tseleng ya baleufi, le fa e le go dula mo setilong sa basutli. Go itumela ga gagwe go mo molaong wa ga Jehova, mme o akanya mo molaong wa gagwe motshegare le bosigo. O tla nna jaaka setlhare se se tlhomilweng mo dinokeng tsa metsi, se se ungwang leungo la sone mo motlheng wa sone, se lekakaba la sone le lone le sekeng le swaba. Mme le fa e le eng se o se dirang, se tla se go fala. Baikepi ga ba nna jalo, ba tshwana jaaka mmoko o phefo e o kgopholang. Ke gone ka mo baikepi ba se kitlang ba ema mo katlholong, le fa e le baleufi mo phutegong ya basiami. Gonne Jehova o itse tsela ya basiami, mme tsela ya baikepi e tla nyelela.